Poème numéro 83. Aguirre. Dans les indicibles profondeurs de mes erratiques expériences, sevrées des insoutenables odeurs propres aux chaudes ambiances qu'exhalent les corps dédouanés, libérés des amours et des haines, crucifiés sur la croix des damnés, rebelle, j'ai supporté mes peines. Marcheur obsédé par son avenir, dans des ténèbres, noirs écueils, brisé sous le poids des souvenirs, brûlant comme un soleil en deuil, au cours des rangs interminables, mon esprit a croisé des merveilles, purifié dans les flux inoubliables des menstrues de vierges au réveil. Dans les boues nauséabondes de fleuves agités, charriant des cadavres putréfiés, dans ce déferlement incessant d'épreuves nocives, dans ces courants à vous terrifier, avec leurs viles eaux du passé de ce monde, j'ai tenté d'avancer, bête comme un cuistre, pour fuir les bras ensorceleurs d'immondes gorgones, affublés de leurs regards sinistres. Mais, avec l'été, le ciel limpide et ses azurs bleus ont soigné mes yeux que j'avais levés. Mes pupilles ont discerné dans l'embrasure de cumulus mutiques des étahirs enlevés, danser des gigues ou froufrouter leurs robes de gaze transparente d'être ainsi ballottées. J'ai passé avec elles des nuits sans être probes, hantées par leurs voiles, qu'elles finirent par ôter. Plus duveteux que peau de pêche, j'ai mordu à pleines dents dans leurs tendres dermes moirées, qu'elles offraient jour et nuit, toutes éperdues, aux pénétrants rayons cosmiques, ces bigarrés voyageurs, pourfendeurs de ces airs sidérales, où virent des vaisseaux, destructeurs mandatés, des astres complaisants. Trous noirs, ils râlent et s'écroulent sur eux-mêmes. Avec quelle doigté! Dès lors, je n'ai cessé de boire le liquide tonique produit par leurs deux seins au fil des secondes. Il métamorphosait les silhouettes impudiques de ces fausses vierges en vraies mères fécondes, initiatrices de nos fautes, en dispersant au vent le nectar sucré, liqueur de toute joie adultérine, puisant dans cette boisson, troublante souvent, la force de ne pas tolérer de jouer les figurines. Qu'ai-je ri à me saouler à ce lait sans préambule, fermenté sur une galaxie aux lueurs spectrales, ravi d'admirer au passage l'armada de libellules géantes aux ailes nervurées s'abattre en spirale sur des morts effrayés pour dévorer leur chair dans un vrombissement d'énormes bombardiers, destructeurs de ces crânes ouverts pour pas cher, remplis des vapeurs amères de leur amour radié. D'être venu trop tard, pleurez donc pisse-froid. Vous ne verrez plus, chaperonnés par votre belle, des arcs en ciel verser leurs couleurs par charroi sur les crépuscules éphémères du merveilleux réel, où des aigles royaux, leurs ailes déployées, à l'aube s'accoupler avec de naïves colombes pour enfanter de fées, ravis d'illuminer, vêtus de saintes aubes, la scène très obscure de vos mondes désenchantés. Vous avez trop rêvé d'errer sur les versants abrupts lors de nuits hivernales, de hauts cols inaccessibles, à l'épaisse neige destinée à éblouir les yeux de brutes des villes guerriers, ces égorgeurs vendus à l'indicible. Vous avez trop longtemps cru aux baisers nourriciers de marâtres abusives, prêtes à vous sauver du péché, sans songer que les pieds fourchus
des diables initiés botteraient avec plaisir leur cul pour les en empêcher. Vous avez trop trahi sous le masque de panthère noire, cachant vos infamies sous le cuir épais du féroce félin. Et moi, poltron, j'ai fait pareil pour ne jamais déchoir, courant avec vous vers de lâches horizons. L'air malin, j'ai suivi vos pas sur la piste pour aller droit m'enliser dans de putrides marais où nos viles âmes pourrissent, envasées dans les joncs. Des hommes intrépides la risée, tenus de s'enfuir en quête de racines, au fait des vices. Vous avez trop rampé le long de coulées de laves fumantes, de volcans hawaïens en pleines éruptions. Ils comblent avec leurs cendres des golfes aux pures eaux dormantes ou des vaisseaux fantômes dans leur cale archicomble de minotaures combattants jettent une encre sacrificielle avant de libérer ces monstres dévoreurs de chair fraîche. Avec leur corps d'homme, leur tête de taureau, démentiels soldatesques, ils débarqueront tous, profitant d'une brèche. Sur les grèves rocailleuses de vos nuits cauchemardesques, ces enfers oniriques où des êtres cachectiques en panique, dans des arbres géants étouffés par des lianes gigantesques, vous déchiquettent, vous avez pratiqué un rite chamanique. Il réveille des poissons d'or, aux écailles luisantes, aux ouïes sanguinolentes, agités fébrilement au gré de leurs instincts. Ainsi, pitoyable martyr, vous ai-je vu souvent, guère réjoui, errer de mer en océan, pour fuir ensemble notre banal destin. À vos côtés, au milieu de vos sanglots, mes larmes de crocodile se déversaient dans les lits de rivières à sec où s'entassaient dès l'aube les carcasses de ces bêtes échappées de l'enfer immobile d'une arche de Noé. Je restais atterré, semblable au farfadet à genoux qu'épouvante la hache brandie vers les cieux écarlates avant qu'elle ne coupe les têtes de crapauds, toujours trop salaces, tandis que des oiseaux migrateurs, transporteurs de sales blattes aux pattes sectionnées, volent haut pour éviter un jet de caillasse. Dégoûté par ce triste monde et mes lâches errements, j'ai souhaité un beau jour voguer vers des rives plus clémentes où chaque mort serait une princesse assoupie, sa chevelure agitée au vent de l'été, chaque supplicié un amant amoureux d'une Vénus aux pupilles d'or. Poussé par la tempête vers des airs radieuses, sans ire et sans éther, j'ai pu m'agripper à ta dépouille flottant dans les airs et t'embrasser, tout en fumant des joints ouverts sur quelque part, là où les cratères ressemblent à des ornières où pousseraient 1000 plantes herbacées. J'ai couru dans ces lieux avec des ailes aux pieds, escorté longtemps par un vol de lucioles au ventre phosphorescent d'un vert lumineux et par de fiers ulans montés sur des licornes piquées par des taons, en ce mois de novembre où les premières neiges et leur effet ruineux faisaient disparaître les chemins picaresques seuls à mener ailleurs. Tout près de galaxies, aux confins de nos rêves, là où des îles satellites tournent autour d'archipels sidéraux, altiers et magnifiques veilleurs, dans l'abyssal infini de vastes mers astrales, cimetières de mégalithes.
De retour au foyer, à devoir me plier au poids des habitudes, j'ai pleuré, tant le quotidien blafard, aux torpeurs révoltantes, embaume les cœurs séditieux, les plongeant dans de délirants sommeils, fief des demeurés. Vaincu, dans le glauque crépuscule de mon corps moribond, sans heurts, j'ai posé mes bagages, accroupi dans un coin, privé de ces nobles amours, portés dans leurs élans, comme les trois mâts en haute mer, par l'espoir d'accoster un jour sur les rives de l'autre. Seule dispensatrice alentour d'un éclat enchanteur, aube des bonheurs simples, vécus loin de la gloire. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 10 et le 15 mars 2015.